Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха Раҫҫейре пӗр талӑкра 63 пине яхӑн ҫын ку мурпа чирленӗ, ултҫӗр ытла ҫын вилнӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру лӑпкӑ мар, усал амака ҫаклатакансен йышӗ кунсерен ӳсет. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа пӗр талӑкра 235 ҫын чирленӗ, тӑхӑрӑн-саккӑрӑшӗ сывалнӑ. Ултӑ ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. Ҫак чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне 624 пин ытла ҫын пӗрремӗш компонентпа вакцинаци тунӑ. 592 пин ҫын икӗ компонентпа та сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Канмалли кунсенче сыватмӑша лекнӗ ҫынсен шучӗ 30 процент ӳснӗ. Килте сывалакансен те кӑтартӑвӗ пысӑк, 50 процента яхӑн. Чирлекенсен шучӗ ӳснине кура ларусене те дистанци мелӗпе ирттерме сӗнчӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ. Медицина ӗҫченӗсемпе амбулатори мелӗпе сипленекенсене пулӑшма волонтерсене те явӑҫтармалла. Ҫынсем йышлӑ хутшӑнакан мероприятисене куҫармалла е хальлӗхе ирттермелле мар, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Эрнекун кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне ҫырупа тухать. Документра тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетет, малашнехи тӗллевсене палӑртать. Олег Николаев унта хутшӑнакансен йышне 50 процента яхӑн чакарма сӗнчӗ. Унта хутшӑнакансен ПЦР-теста икӗ хутчен памалла пулӗ. Кунашкал чарусем чире сарма памӗҫ, ыттисен сывлӑхне упрама май пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.